Chiera. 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 Stuzio. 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 Motmaila. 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 Ringcross. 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 Strand. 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 Verkfall. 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 Skemmtilega. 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 Hjarta. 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 Hvorki. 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 Saga. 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 Kæra. Kæra. Stúdíó. Stúdíó. Mótmæla. Mótmæla. Hringrás. Hringrás. Strönd. Strönd. Verkfall. Verkfall. Skemmtilega. Skemmtilega. Hjarta. Hjarta. Hvorki. Hvorki. Saga. Saga. Rólegur. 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 Flugmaður. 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 Vel. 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 Samúð. Samúð. Samúð.
Samúð. Tímaritið. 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 Myndarlegur. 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 Fána. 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 Trúa. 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 Rött. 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 Meðaltal. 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 Rólegur. Rólegur. Flugmaður. Flugmaður. Vel. Vel. Samúð. Samúð. Tímaritið. Tímaritið. Myndarlegur. Myndarlegur. Fána. Fána. Trúa. Trúa. Rött. Rött. Meðaltal. Meðaltal. Vandræði. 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 Ryðja. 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 Skrifstofa. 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 Athuga. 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 Draugur. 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 Vista. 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 Milljónir. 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 Hækka. Hækka.
Hækka. Hækka. Skýrsla. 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 Inni. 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 Vandræði. Vandræði. Ryðja. Ryðja. Skrifstofa. Skrifstofa. Athuga. Athuga. Draugur. Draugur. Vista. Vista. Milljónir. Milljónir. Hækka. Hækka. Skýrsla. Skýrsla. Inni. Inni. Ráðgáta. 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 Armur. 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 Setningu. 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 Frábær. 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 Vaskur. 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 Venta. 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 Tungumál. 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 Heilsa. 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 Átt. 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 Orka. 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 Ráðgáta. Ráðgáta. Armur. Armur. Setningu.
Setningu. Frábær. Frábær. Vaskur. Vaskur. Venda. Venda. Tungumál. Tungumál. Heilsa. Heilsa. Átt. Átt. Orka. Orka. Aðdáandi. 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 Kvöldmatur. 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 Spegill. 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 Tónlistarmaður. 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 Sjúklingur. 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 Skin. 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 Skáldskapur. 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 Heiðursmaður. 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 Liðið. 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 Aðdáandi. Aðdáandi. Kvöldmatur. Kvöldmatur. Spegill. Spegill. Tónlistarmaður. Tónlistarmaður. Sjúklingur. Sjúklingur. Skin. Skin. Skáldskapur. Skáldskapur. Heiðursmaður. Heiðursmaður. Liðið. Liðið.
Leðtogi. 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 Sérstakt. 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 Veðurfar. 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 Ljúga. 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 Athöfn. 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 Skíði. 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 Flugfélag. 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 Samfélag. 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 Vitur. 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 Trommur. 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 Leiðtogi. Leiðtogi. Sérstakt. Sérstakt. Veðurfar. Veðurfar. Ljúga. Ljúga. Athöfn. Athöfn. Skíði. Skíði. Flugfélag. Flugfélag. Samfélag. Samfélag. Vitur. Vitur. Trommur. Trommur. Efni. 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 Þakka. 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 Ráðleggja. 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 Styttu. Styttu. Styttu.
Stittu. Einfalt. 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 Suðurhluta. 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 Öfund. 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 Niðurstaða. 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 Tilraun. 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 Hlut. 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 Efni. Efni. Þakka. Þakka. Ráðleggja. Ráðleggja. Styttu. Styttu. Einfalt. Einfalt. Suðurhluta. Suðurhluta. Öfund. Öfund. Niðurstaða. Niðurstaða. Tilraun. Tilraun. Hlut. Hlut. Síðan. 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 Byrðast. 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 Avenue. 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 Vekkur. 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 Píramída. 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 Fitu. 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 Gráðugur. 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 Þota. Þota.
Þóta. Þóta. Demantur. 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 Mæla. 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 Síðan. Síðan. Byrðast. Byrðast. Avenue. Avenue. Vekkur. Vekkur. Píramída. Píramída. Fitu. Fitu. Gráðugur. Gráðugur. Þóta. Þóta. Demantur. Demantur. Mæla. Mæla. Fyrir utan. Fyrir utan. Fyrir utan. Fyrir utan. Skipstjóri. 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 Hér að neðan. Hér að neðan. Hér að neðan. Hér að neðan. Ford. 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 Léttvæg. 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 Kaffihús. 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 Stríð. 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 Meða. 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 Slys. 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 Fara. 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 Fyrir utan. Fyrir utan. Skipstjóri. Skipstjóri. Hér að neðan.
Hér að neðan. Ford. Ford. Léttvæg. Léttvæg. Kaffihús. Kaffihús. Stríð. Stríð. Meða. Meða. Slys. Slys. Fara. Fara. Dalur. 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 Handrit. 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 Heill. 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 Skiftast á. Skiftast á. Skiftast á. Skiftast á. Kenna. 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 Mataræði. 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 Áhrif. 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 Auka. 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 Æðislegt. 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 Borgarstjóri. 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 Dalur. Dalur. Handrit. Handrit. Heill. Heill. Skiftast á. Skiftast á. Kenna. Kenna. Mataræði. Mataræði. Áhrif. Áhrif. Auka. Auka. Æðislegt. Æðislegt. Borgarstjóri. Borgarstjóri.
Hreyfing. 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 Staðreynd. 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 Prósent. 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 Kjúklingur. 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 Byssu. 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 Ský. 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 Half. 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 Fáir. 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 Hitastig. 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 Beta. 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 Hreyfing. Hreyfing. Staðreynd. Staðreynd. Prósent. Prósent. Kjúklingur. Kjúklingur. Byssu. Byssu. Ský. Ský. Haf. Haf. Fáir. Fáir. Hitastig. Hitastig. Beta. Beta. Blautur. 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 Útsýni. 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 Aðgerð. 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 Klárt. Klárt. Klárt.
Klárt. Erlendis. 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 Sterkan. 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 Hvenær sem er. Hvenær sem er. Hvenær sem er. Hvenær sem er. Títill. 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 Fjórðungur. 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 Reglulega. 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 Blautur. Blautur. Útsýni. Útsýni. Aðgerð. Aðgerð. Klárt. Klárt. Erlendis. Erlendis. Sterkan. Sterkan. Hvenær sem er. Hvenær sem er. Títill. Títill. Fjórðungur. Fjórðungur. Reglulega. Reglulega. Verða. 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 Þunglyndi. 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 Flugvöllur. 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 Leiðtogafundi. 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 Önd. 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 Heil. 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 Síme. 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 Fullkomin. Fullkomin.
Fullkommen. Fullkommen. Ýttu á. Ýttu á. Ýttu á. Ýttu á. Allen. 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 Verða. Verða. Þunglindi. Þunglindi. Flugvöllur. Flugvöllur. Leiðtogafundi. Leiðtogafundi. Önd. Önd. Heil. Heil. Sími. Sími. Fullkomin. Fullkomin. Ýttu á. Ýttu á. Allen. Allen. Píanóleikari. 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 Vængur. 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 Meðlimur. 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 Kross. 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 Heimurinn. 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 Góðgerðarstarf. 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 Sjálfstæði. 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 Dómi. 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 Neita. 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 Bátur. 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 Píanóleikari. Píanóleikari. Vængur. Vængur. Meðlimur.
Meðlimur. Kross. Kross. Heimurinn. Heimurinn. Góðgerðarstarf. Góðgerðarstarf. Sjálfstæði. Sjálfstæði. Dómi. Dómi. Neita. Neita. Bátur. Bátur. Andaðu. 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 Enda. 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 Frelsi. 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 Hugur. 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 Leikhús. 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 Baka. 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 Ótrúlegt. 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 Hjálm. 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 Banka. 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 Fatlara. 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 Andaðu. Andaðu. Enda. Enda. Frelsi. Frelsi. Hugur. Hugur. Leikhús. Leikhús. Baka. Baka. Ótrúlegt. Ótrúlegt. Hjálm. Hjálm. Banka. Banka. Fatlara. Fatlara.
Propa. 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 Medal. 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 Porca. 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 Post. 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 Skyndilega. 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 Kennari. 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 Skipulag. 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 Leiða. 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 Bekkjarfélagi. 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 Strax. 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 Hrópa. Hrópa. Meðal. Meðal. Borga. Borga. Búast. Búast. Skyndilega. Skyndilega. Kennari. Kennari. Skipulag. Skipulag. Leiða. Leiða. Bekkjarfélagi. Bekkjarfélagi. Strax. Strax. Fylla. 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 Aftur. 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 Stöng. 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 Reyðu fé. Reyðu fé.
Reyðufé. Setning. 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 Elskaðir. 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 Hvergi. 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 Ómögulegt. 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 Skófur. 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 Gera. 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 Fylla. Fylla. Aftur. Aftur. Stöng. Stöng. Reyðufé. Reyðufé. Setning. Setning. Elskaðir. Elskaðir. Hvergi. Hvergi. Ómögulegt. Ómögulegt. Skófur. Skófur. Gera. Gera. Metra. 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 Tól. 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 Skemmtun. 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 Skammast sín. Skammast sín. Skammast sín. Skammast sín. Festi. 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 Snjallt. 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 Fagna. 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 Ástíð. Ástíð.
Árstíð. Árstíð. Flytjanlegur. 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 Einhvers staðar. Einhvers staðar. Einhvers staðar. Einhvers staðar. Metra. Metra. Tól. Tól. Skemmtun. Skemmtun. Skammast sín. Skammast sín. Festi. Festi. Snjallt. Snjallt. Fagna. Fagna. Árstíð. Árstíð. Flytjanlegur. Flytjanlegur. Einhvers staðar. Einhvers staðar. Mannfjöldi. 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 Hátíð. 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 Stíl. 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 Rusk. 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 Telja. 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 Mila. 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 Tevia. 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 Átta sig á. Átta sig á. Átta sig á. Átta sig á. Í staðinn. Í staðinn. Í staðinn. Í staðinn. Einmana. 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 Mannfjöldi. Mannfjöldi. Hátíð. Hátíð. Stíl.
Rustig. Rust. Rust. Telja. Telja. Mila. Mila. Tevja. Tevja. Átta sig á. Átta sig á. Í staðinn. Í staðinn. Einmana. Einmana. Í uppnámi. Í uppnámi. Í uppnámi. Í uppnámi. Skrýmsli. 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 Múrsteinn. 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 Pop. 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 Clear. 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 Áhrifa mikill. Áhrifa mikill. Áhrifa mikill. Áhrifa mikill. Bíta. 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 Heiðarlegur. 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 Bakari. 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 Postkort. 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 Í uppnámi. Í uppnámi. Skrýmsli. Skrýmsli. Múrsteinn. Múrsteinn. Popp. Popp. Gler. Gler. Áhrifa mikill. Áhrifa mikill. Bíta. Bíta. Heiðarlegur. Heiðarlegur. Bakari. Bakari. Póstkort. Póstkort.
Dýrmætur. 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 Þótt. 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 Gerir ráð fyrir. Gerir ráð fyrir. Gerir ráð fyrir. Gerir ráð fyrir. Gras. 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 Leiðari. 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 Bankaðu á. Bankaðu á. Bankaðu á. Bankaðu á. Langt. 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 Heppni. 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 Útlendingur. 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 Gjöf. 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 Dýrmætur. Dýrmætur. Þótt. Þótt. Gerir ráð fyrir. Gerir ráð fyrir. Gras. Gras. Leiðari. Leiðari. Bankaðu á. Bankaðu á. Langt. Langt. Heppni. Heppni. Útlendingur. Útlendingur. Gjöf. Gjöf. Visku. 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 Byrja. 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 Stormur. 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 Mínus. Mínus. Mínus.
Minus. Svan. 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 Vinter. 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 Silver. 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 Pikir. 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 Kostnaður. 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 Í gegnum. Í gegnum. Í gegnum. Í gegnum. Visku. Visku. Byrja. Byrja. Stormur. Stormur. Mínus. Mínus. Svan. Svan. Vindur. Vindur. Silfur. Silfur. Byggir. Byggir. Kostnaður. Kostnaður. Í gegnum. Í gegnum. Bráð. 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 Bundin. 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 Lágt. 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 Annað hvort. Annað hvort. Annað hvort. Annað hvort. Turn. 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 Lána. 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 Nema. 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 Jarða. Jarða.
Jarða. Jarða. Ljótt. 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 Flugvél. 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 Bráð. Bráð. Bundin. Bundin. Lágt. Lágt. Annað hvort. Annað hvort. Turn. Turn. Lána. Lána. Nema. Nema. Jarða. Jarða. Ljótt. Ljótt. Flugvél. Flugvél. Fótbolti. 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 KM. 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 Vinnustaður. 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 Bjóða. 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 Ennþá. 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 Kröku. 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 Austur. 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 Mistakast. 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 Formi. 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 Framtíð. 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 Fótbolti. Fótbolti. KM. KM. Vinnustaður.
Vinnustaður. Bjóða. Bjóða. Ennþá. Ennþá. Krukku. Krukku. Austur. Austur. Mistakast. Mistakast. Formi. Formi. Framtíð. Framtíð. Hefðbundin. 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 Námskeið. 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 Keðja. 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 Ásamt. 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 Heila. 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 Björt. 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 Biðja. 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 Heiðarleiki. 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 Öld. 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 Frjósum. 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 Hefðbundin. Hefðbundin. Námskeið. Námskeið. Keðja. Keðja. Ásamt. Ásamt. Heila. Heila. Björt. Björt. Biðja. Biðja. Heiðarleiki. Heiðarleiki. Öld. Öld. Frjósum. Frjósum.
Brána. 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 Jarðskjálfti. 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 Sjó. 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 Halda. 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 Vinna. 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 Veggfóður. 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 Mikið. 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 Á. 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 Breiður. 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 Vöxtur. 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 Brána. Brána. Jarðskjálfti. Jarðskjálfti. Sjó. Sjó. Halda. Halda. Vinna. Vinna. Veggfóður. Veggfóður. Mikið. Mikið. Á. Á. Breiður. Breiður. Vöxtur. Vöxtur. Reynsla. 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 Sent. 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 Því. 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 Renum. Renum. Renum.
Renum. Lua. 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 Fylkja. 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 Vegna. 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 Mynd. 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 Tapa. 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 Vinóttu. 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 Reynsla. Reynsla. Sent. Sent. Því. Því. Renum. Renum. Lúa. Lúa. Fylkja. Fylkja. Vegna. Vegna. Mynd. Mynd. Tapa. Tapa. Vináttu. Vináttu. Sæti. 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 Hestur. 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 Baðherbergi. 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 Álfur. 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 Átak. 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 Svindla. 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 Nú þegar. Nú þegar. Nú þegar. Nú þegar. Sofandi. Sofandi.
Sovandi. Sovandi. Mið. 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 Menning. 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 Sæti. Sæti. Hestur. Hestur. Baðherbergi. Baðherbergi. Álfur. Álfur. Átak. Átak. Svindla. Svindla. Nú þegar. Nú þegar. Sovandi. Sovandi. Mið. Mið. Menning. Menning. Rigning. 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 Fast. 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 Ita. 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 Segura. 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 Hotel. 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 Alvöru. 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 Núverandi. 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 Borð. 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 Alltaf. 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 Lest. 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 Rigning. Rigning. Fast. Fast. Ita.
Ita. Segura. Segura. Hotel. Hotel. Alvöru. Alvöru. Núverandi. Núverandi. Borð. Borð. Alltaf. Alltaf. Lest. Lest. Gleðinlegur. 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 Spilla. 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 Flug. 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 Umferð. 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 Þreyttur. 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 Þungur. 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 Framkvæma. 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 Kex. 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 Skrifborð. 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 Sjastniðin. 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 Gleðinlegur. Gleðinlegur. Spilla. Spilla. Flug. Flug. Umferð. Umferð. Þreyttur. Þreyttur. Þungur. Þungur. Framkvæma. Framkvæma. Kex. Kex. Skrifborð. Skrifborð. Sjastniðin. Sjastniðin.
Uppspretta. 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 Kverva. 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 Uppgötva. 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 Þjálfari. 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 Hlutfall. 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 Endurvinna. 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 Þakk. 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 Aðskilja. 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 Bambus. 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 Meðan. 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 Uppspretta. Uppspretta. Hverfa. Hverfa. Uppgötva. Uppgötva. Þjálfari. Þjálfari. Hlutfall. Hlutfall. Endurvinna. Endurvinna. Þakk. Þakk. Aðskilja. Aðskilja. Bambus. Bambus. Meðan. Meðan. Umslag. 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 Halda áfram. Halda áfram. Halda áfram. Halda áfram. Leið. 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 Vissulega. Vissulega. Vissulega.
Vissulega. Fjársjóður. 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 Hægur. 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 Keisari. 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 Stella. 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 Busta. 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 Ytri. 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 Umslag. Umslag. Halda áfram. Halda áfram. Leið. Leið. Vissulega. Vissulega. Fjársjóður. Fjársjóður. Hægur. Hægur. Keisari. Keisari. Stella. Stella. Busta. Busta. Ytri. Ytri. Keppni. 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 Tegund. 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 Benda til. Benda til. Benda til. Benda til. Hált. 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 Koma í veg fyrir. Koma í veg fyrir. Koma í veg fyrir. Koma í veg fyrir. Tækni. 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 Tauga og styrkur. Tauga og styrkur. Tauga og styrkur. Tauga og styrkur. Hoppa. Hoppa.
Hoppa. Hoppa. Fjarlægð. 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 Endurnotkun. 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 Keppni. Keppni. Tegund. Tegund. Benda til. Benda til. Hált. Hált. Koma í veg fyrir. Koma í veg fyrir. Tækni. Tækni. Tauga og styrkur. Tauga og styrkur. Hoppa. Hoppa. Fjarlægð. Fjarlægð. Endurnotkun. Endurnotkun. Manna. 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 Svæði. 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 Grár. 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 Stigi. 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 Samskipti. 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 Diva. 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 Dyrst. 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 Grínisti. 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 Tökkling. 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 Eigandi. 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 Manna. Manna. Svæði. Svæði. Grár.
Grár. Stigi. Stigi. Samskipti. Samskipti. Dýfa. Dýfa. Dýrst. Dýrst. Grínisti. Grínisti. Tökkling. Tökkling. Eigandi. Eigandi. Ís. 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 Útskýra. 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 Kór. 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 Veski. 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 Frekar. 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 Aska. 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 Fyrirgefa. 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 Blindur. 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 Umönnun. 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 Raflaða. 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 Ís. Ís. Útskýra. Útskýra. Kór. Kór. Veski. Veski. Frekar. Frekar. Aska. Aska. Fyrirgefa. Fyrirgefa. Blindur. Blindur. Umönnun. Umönnun. Raflaða. Raflaða.
Stöð. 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 Uppskeru. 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 Bleikur. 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 Undra. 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 Svipað. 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 Menga. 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 Flucht. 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 Skoðun. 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 Dagatal. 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 Erfitt. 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 Stöð. Stöð. Uppskeru. Uppskeru. Bleikur. Bleikur. Undra. Undra. Svipað. Svipað. Menga. Menga. Flucht. Flucht. Skoðun. Skoðun. Dagatal. Dagatal. Erfitt. Erfitt. Tre. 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 Herra. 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 Tilgangur. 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 Brenna. Brenna. Brenna.
Brenna. Ákveða. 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 Leyfa. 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 Vestur. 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 Ræðu. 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 Mála. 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 Skipun. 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 Tré. Tré. Herra. Herra. Tilgangur. Tilgangur. Brenna. Brenna. Ákveða. Ákveða. Leyfa. Leyfa. Vestur. Vestur. Ræðu. Ræðu. Mála. Mála. Skipun. Skipun. Flóð. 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 Gangstétt. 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 Máttur. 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 Munur. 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 Dómari. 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 Þögn. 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 Blása. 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 Sannarlega. Sannarlega.
Sannarlega. Sannarlega. Jörð. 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 Gröf. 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 Flóð. Flóð. Gangstétt. Gangstétt. Máttur. Máttur. Munur. Munur. Dómari. Dómari. Þögn. Þögn. Blása. Blása. Sannarlega. Sannarlega. Jörð. Jörð. Gröf. Gröf. Hraður. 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 Gosið. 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 Klassískur. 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 Vísindaleg. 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 Pennavinur. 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 Brútt. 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 Þó. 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 Varla. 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 Stutt. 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 Almennt. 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 Hraður. Hraður. Gosið. Gosið. Klassískur.
Klassískur. Vísindaleg. Vísindaleg. Pennavinur. Pennavinur. Brútt. Brútt. Þó. Þó. Varla. Varla. Stutt. Stutt. Almennt. Almennt. Höfuðborg. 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 Ríkisborgari. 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 Guð. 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 Dýfa. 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 Orsök. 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 Bókasafn. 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 Sauðfé. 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 Lyfta. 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 Ósk. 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 Hörmung. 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 Höfuðborg. Höfuðborg. Ríkisborgari. Ríkisborgari. Guð. Guð. Dýfa. Dýfa. Orsök. Orsök. Bókasafn. Bókasafn. Sauðfé. Sauðfé. Lyfta. Lyfta. Ósk. Ósk. Hörmung. Hörmung.
Belti. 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 Lögfræðingur. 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 Ein leið. Ein leið. Ein leið. Ein leið. Sal. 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 Til. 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 Veltu. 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 Klíantur. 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 Röð. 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 Þjófur. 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 Norður. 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 Belti. Belti. Lögfræðingur. Lögfræðingur. Ein leið. Ein leið. Sal. Sal. Til. Til. Veltu. Veltu. Klíantur. Klíantur. Röð. Röð. Þjófur. Þjófur. Norður. Norður. Bjarla. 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 Fangelsi. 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 Frí. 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 Kerfi. Kerfi. Kerfi.
Kerfi. Framleiða. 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 Eyðileggja. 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 Hraði. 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 Alþjóðlegt. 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 Fortjöld. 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 Óhreint. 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 Bjarla. Bjarla. Fangelsi. Fangelsi. Frí. Frí. Kerfi. Kerfi. Framleiða. Framleiða. Eyðileggja. Eyðileggja. Hraði. Hraði. Alþjóðlegt. Alþjóðlegt. Fortjöld. Fortjöld. Óhreint. Óhreint.